Шашың күштөө болот, казыр көрөсүң мыстан. Ай, ай, мама, ыстык кой, басым кийип кетти. Иштең этпейт, билесиң го, сулуулук курмандык экен. Журттың баары истейт, осулай. Наска, мен жумушка кеттим. Доча, саган бирөө тийген ба не? Нагып жылатым? Мама, башымды ыстык бир күжү менен күйдүрүп жиберди. Наска, жөндөп иштейсиңчи. Бир орунда жыбырлап отурмайды го, өзү де. Арине күйөт. Тағы да күймесін десең, салонға жібер, болмаса мен өзім істей. Істеп бер өзім. Мама, папаны қосылай көндіреді. Анда кетті, бөліп сасаңш. Өзің салонда. Жарайды, өзің біл. Конечно, өзім білем. Ваннаны тазалап жатсың? Олай тазаламайды ғой. Өзің тазалашы онда, не ақылайып тұрсың маған? Болды, жарайды, тазалай бер. Мықты шығарсың сен сын айтатын. Болды, болды, не болды? Шаш жасату қанша тұрады? 2000 теңге тұрады. 2000 теңге! Папа, өтінем барайыншы. Барыңдар онда. Жарайды, мен жұмысқа кеттім. Папамның ойынша, сұлулық салонына барған қыздар ерте ер жететін секілді. Доча, қайда жүрсің сен? Құрбылар мен қыдырып жүрсім. Мен үлкенмін ғой, папа.